Halo semua, memperkenalkan nama saya Nenijo Esther Johannes. Nomor ID saya 0404221202880001. Sekarang kita masuk kepada fokus tugasan. Dalam fokus tugasan ada kenal pasti satu situasi yang kompleks, uraikan situasi dengan jelas termasuk latar belakang, individu yang terlibat, dan cabaran yang dihadapi. Penggunaan strategi pemikiran kritis untuk menilai situasi, dan akhir sekali, perincikan proses pemikiran dan justifikasi terhadap keputusan. Sekarang kita masuk kepada situasi kompleks. Lily merupakan pelajar tingkatan 6. Pada masa itu, dia mengalami tekanan akademik, yaitu dia mempunyai 2 kerja kursus dalam masa yang sama, yaitu subjek geografi dan seni visual. Kedua-dua subjek memerlukan pengeluaran duit dan kerja kursus seni visual yang perlu mengeluarkan banyak duit, karena tugasan yang diberi adalah membina sebuah arca. Membina sebuah arca memerlukan kos yang banyak. Pada waktu itu juga, keluarga mereka mengalami masalah keuangan. Dan akhir sekali, Lily menjadi dilema karena dia berpikir apa kerja kursus yang harus dia siapkan terlebih dahulu, karena tarik hantar kedua-dua kerja kursus adalah sama. Sekarang kita masuk kepada huraian situasi yang jelas. Proyek seni yang ditugaskan ialah pelajar diminta membina sebuah arca dan nanti arca tersebut dipamerkan kepada guru-guru dan murid-murid seluruh tingkatan. Terdapat banyak bahan yang digunakan untuk membuat arca, jadi budget yang dikeluarkan juga banyak. Dan pada ketika itu, Ayah Lily baru diberhentikan kerja karena syarikat tempat Ayah Lily bekerja sedang dalam proses pengurangan pekerja. Kerja kursus geografi pula ialah tentang uji kaji, jumlah penurunan hujan dalam sebulan. Tetapi proyek ini juga mengeluarkan sedikit kos untuk membeli tolok hujan. Sekarang kita masuk kepada latar belakang situasi. Lily risau jika tidak dapat menyiapkan arcanya, karena jika arcanya tidak siap, dia tidak dapat mempamerkan apa-apa nanti ketika hari pameran, dan Lily tidak mendapat markah penuh. Terlalu leka dengan arca, Lily sampai terlupa dengan kerja kursusnya. Tempo penghantaran hanya 2 minggu lagi. Dia juga risau jika tidak sempat siap dan tidak sempat hantar dalam tempo masa yang ditetapkan. Jika tidak siap, dia akan kekurangan markah. Lily ragu untuk meminta uang dengan ayahnya untuk membeli bahan-bahan arca. Individu yang terlibat. Di dalam individu yang terlibat ada 2 orang, yaitu guru dan kawan baik Lily. Sekarang kita pergi masuk kepada guru. Lily bertekad untuk meluahkan masalahnya kepada guru-gurunya. Guru seni menolong Lily dengan cara membelikannya bahan-bahan untuk arca. Manakala guru geografi Lily memberi tempo peluang untuk menyiapkan kerja kursus dan memberi panduan tentang pengurusan masa. Kawan baik. Lily juga menceritakan semua masalah yang dialami kepada kawan baiknya. Memandangkan kerja geografi berkumpulan, kawan Lily dan ahli lain membantu mencari maklumat dan dia juga menghulur sedikit bantuan dalam pembikinan arca. Dia mempunyai aliran yang berbeza kecuali geografi. Cabaran yang dihadapi. Semasa pembuatan arca ada sahaja masalah, misalnya seperti semen yang sentiasa retak walaupun sudah dilapisi tebal-tebal. Lily kekurangan rehat disebabkan mahu menyiapkan 2 kerja sekaligus. Mempunyai masa yang terhad dan masa tidak teratur. Lily sempat menderita tekanan emosi. Dan Lily juga kekurangan modal untuk membeli bahan-bahan arca. Strategi pemikiran kritis yang saya ambil untuk situasi ini ialah tafsiran, analisis, penilaian, menyimpulkan, dan menjelaskan. Proses pemikiran. Melihat keadaan dengan lebih teliti, jangan terburu-buru dan kekal bertenang, menganalisis keadaan, menyediakan masa untuk berpikir cara atasi masalah, simpulkan apa yang harus dibuat, dan akhir sekali urus masa dengan lebih sistematik. Sekarang kita masuk kepada justifikasi. Akhirnya Lily dapat menyiapkan tugasnya tanpa ada sebarang tekanan. Lily juga dapat markah yang penuh dan daripada markah itu, dia juga mendapat pointer yang tinggi. Dan akhir sekali, dapat mempamerkan arcanya pada hari pameran dan mendapat pujian. Kesimpulannya, pemikiran yang kritis memberi kebaikan kepada kita dalam kehidupan seharian, pembelajaran dan kerjaya. Manfaat yang kita dapatkan apabila berpikir kritis adalah kita dapat mengambil keputusan yang tepat. Apabila berpikir kritis, kita juga akan membentuk rasa percaya diri dan yakin. Itu saja dari saya. Sekian, terima kasih.